mai rā, kake mai rā, homai te waiora ki ahau e tū te huana. Koa te moe a te kuia i te pō. Pō, pō i ora ai a Wairaka. Papakitu ana ngā tai ki te raenga ka pō ka awa, pao ka awatea tihei mauri ora. Te mihi tuatahi ki tō tātou kaihanga koia te tīmatanga me te whakamutunga, te Ārepa me te Ōmeka. E pā nei rā o tamariki e tuku whakamoemiti ki a koe i tēnei rangi. Nāu nei i homai, māu anō e tango, kia whai korōria ki tōna ingoa tapu i ngā wā katoa. Ka tahuri te titiro ki a rātou mā kua whetūrangitia, takoto mai rā koutou i te takotoranga o te tini o te manoko āpoto ki te pō, ki te pō uriuri, ki te pō tangotango ki a Hinenui i te pō. Whakapukepuke ai ngā tai o te moana ko te rite ki te wai kai aku kamo. Ngau kino te huamo, ngau kino te mokaka, ngau kino te mamae. Koutou aku tōtara hai mata, takahia te ara ki te rēnga, ki te rērenga wairua whakangaro atu rā. Ngāti Awa te toki, tēnei a Ngai Tamawera kua tatū mai ki te tautoko i te kaupapa. Kai aku puna mātauranga o te ao tawhito, nā koutou te mātauranga i tākoha mai, tēnā koutou. E pene whero mā, ki a koutou nā koutou te mahi uaua. Nā koutou te whakatau ko ai hua, ko ai tohinga. Nō reira tēnā koutou. Heoti, nei noa tāku e kare mā. Āta whakahāngaitia tāu i whakawhiwhi ai ki tāu i tuhi ai. Ki te kore e taea i runga i te tika, i te pono, whakawātea tērā tūranga. Koutou i tākoha mai ō taonga kia tū ai tēnei kaupapa ātaahua. Tēnā rā koutou. Otirā tātou Ngāti Awa, kua tūtuki ngā moemoeā o tō tātou whaea, Te Raiti. Kua whakawhāiti mai tātou ki te wāhi kotahi. Nō reira tātou mā kāre tō roa ngā kōrero, poto noa iho te kakau o tēnei pērā i te tangata nei. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou. Whakarongohia ake tēnei te toki ka pā nei. Ka tangi te wawa. I te mata. O Tāne kia noho mai koe. Hei hura i te iwi e aue te mamae. Tēnā koutou, tēnā koutou, kei raro. Hurihia! Hikoi! Hitakoi! Wepua wai te mā. Kia rite! Kia uri! E te raiti te pere, mōhou tēnei waiata. He hōnore, he korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Kātahi te pere. ai koe. Ko koe tērā i tū hei māngai mō tō hapū i runga i te rūnanga o Ngāti Awa. He wahine tohetohe ko koe. Ko koe tērā i tū hei māngai mō tō hapū, mō te toki. I reira koe mai te orokanga mai o tēnei kaupapa. Ko koe anō hoki tērā i tū hei māngai mō ngā whakataetae kura tuatahi. Nō reira, e hoa, e putu, tēnei a Ngāi Tamawera e tangi nei, e apakura nei, mōku, ka ngaro atu rā. Taku puti, puti, taku karehana, kua katohia koe. Taku puti, puti, I hiko ai tōu kakara ki te iwi ki Rahana. Kia rite! Hurihia! Hikoi! Check, check. Oh, ka rawe nai Tamawera. Aroha mai te whanau, we're having some technical problems. Oh, one point. Ka pai. Hopefully everybody's get te pai at this time. I know we're nearly midday, we were going to be getting a bit of sunburned, but kei te pai. Um, those of you who are exiting out of our main area, exit on the left of the gates, and don't forget to do a paku mihi to our ushers. I tēnei wā, ka whakawhiti atu ki a koe e Māhina. Te ahua nei kāre anō kua rite a Māhina. Āe, Oh, kua ana, rite kua rite. ināianei, ā, i te tatari kia whakakā mai taku kāmera. E te iwi, homai anō te pīki pakipaki ki a Ngāi Tamawera kai taku taha. Tēnā whakamōhio atu ki te marea kāre i te mōhio mai ki a koe, ko wai koe? Ā, ko Reo Tiale taku ingoa, he uri au nō Ngāi Tamawera. Tēnā koe, he aha ētahi o ngā kaupapa i whakatakotoria ki runga i te papa tūwaewae i te rangi nei? Ā, ko te tikanga o te kaupapa o tā mātou tū, te whakamaumahara i a Aunty Del, Della Te, um, Te Pere, and um, my mate Piti Kōpū nō Te Patuwai, me te mea anō e kawe nei i te whakapapa o Ngāi Tamawera ki, ki, ki konei. Tēnā koe. I pēhea te wairua o runga i te ātamira i te rangi nei? E, he tau. Ā, um, kua koroua tēnei ki tēnei mahi. Um, engari harikoa taku ngākau mō taku rōpū, ko te tū tuatahi uh, mō te nuinga o ērā i tū i te rangi nei, nō reira he harikoa taku ngākau mō ngā kaihaka o Ngāi Tamawera. Tēnā koe mō te whakawātea mai i a koe ki te kōrero mai ki au. I tēnei wā ka whakawhiti atu mātou ki te ātamira.